Lewḥuc n lɣaba zedɣen deg tmurt n lɛali. Kra ur ten-ixuṣṣ, lameɛna ttilin tiswiɛin mi ara teqqar tazegzawt, ur sɛin ara lɛic, ttruḥun ɣer umkan nniḍen ad t-afen. Kkren yiwet ṣṣbeḥ, sɛan anezgum ameqqran, alaxaṭer deg yiḍ, ikker-asen yiwen ṣṣur ameqqran i ten-iferqen, nutni d tazegzawt i ten-ittqewwiten. Amek ara xedmen? Ma qqimen dagi ad mmten deg ccer. Issefk-asen ad zedmen ṣṣur-nni baqi baqi. Sdulgwas qqimen dagi, sdulgwas qqimen ṭṭalayen ɣer umkan ittazalen lǧiha nniḍen. Tili n ṭṭjur yifen win akk ilan dagi, ṛṛbiɛ iṭuqqten. Ah, amek ara xedmen? Azger izɛef, allen-is ceɛlent. Kkret akk! Acu ɣef i teqqimem akka? Kkret ad txedmem kra neɣ kra. Ɛni akka s tiɣimit ara d-irem ṣṣur-nni? Aql-aɣ nesɛa tazmert akk. Ibda iteddu s tazzla ɣer ṣṣur, aqerruy-is s wadda. Wwet, wwet, wwet! Lɛeql-is tezzi-yas, iqerḥ-it uqerruy-is. Wah, ṣṣur-nni ur iwexxer ara maḍi. Lewḥuc nniḍen huzzen iqerray-nsen. Ah, miskin, ixdem lmeǧhud-is. Dayen, d tidet i d-yenna uɛudiw. Ṣṣur-agi yuɣal-aɣ d aferq ameqqran i aɣ-iḥermen ɣef wayen lɛali, ɣef wayen bɣan wulawen-nneɣ. Ulac abrid s ara nɛeddi, acu ara nexdem? Lfil yesɛa ṛṛay lɛali. Kunwi tesxeṣrem tazmert-nwen ɣef tikkelt. Ilaq waḥda waḥda kan. Huzit cwiṭ dɣa qqim. Rnu cwiṭ. Ɛni deg yiwen wass ara trebḥem lḥurriya? Cwiṭ deg wayen iweɛṛen, cwiṭ deg wayen isehlen. Saɛa saɛa ad tawḍem, ncallah. Sdulwas yeqqim lfil itbeɛ ṛṛay-is ad yesseɣli ṣṣur. Lameɛna tameddit-nni ihlek, iruḥ ad yeṭṭes. Wah! Tazmert-iw tif tazmert-nwen akk, ṣebreɣ, xedmeɣ ayen i zemreɣ s tazmert-nni. Lameɛna aql-i helkeɣ, ṣṣur-agi yewɛer bezzaf. Ǧǧiɣ-awen-t. Ih, d ṣṣeḥ i d-yenna uccen. Yewɛer lḥal i win yeẓẓayen bezzaf, mačči kan deg leɛḍam, lameɛna ula deg leɛqel-is. Lameɛna nekkini ḥerceɣ, xfifeɣ, zemreɣ ad afeɣ abrid ad dewwreɣ ṣṣur-nni. Ad dduɣ armi d lexxar, imiren ad kecmeɣ deg lǧiha nniḍen. Ɛni ṣṣur-agi ur yettfaka wara? Uhu. Sken-aɣ kra n tmusni-agi-inek a sidi Gucanen. Uccen ibqa sslam yid-sen, ibda tikli. Meskin ar tura mazal iteddu. Ur yufi wara abrid sani ara iɛeddi, arma yeɣli yemmut. Ziɣ tikli lɛali ur tekfi ara. Azrem iḥrec, isbedd aqerruy-is, imuqel s zzux ɣer luḥuc i s-d-izzin. Kunwi, kunwi tesɛam tazmert, tesɛam tmusni, uccen iḥrec, yesɛa tikli lɛali, izmer ad iddu, ma d nekk, sɛiɣ tiḥila. Kunwi teṭṭillim kan ɣer wayen illan nnig lqaɛa. Nekk ufiɣ axemmuǧ seddaw lqaɛa, zemreɣ ad afeɣ abrid seddaw ṣṣur-agi. Dɣa iruḥ. Rjan luḥuc waḥed ssaɛa. Azrem idewwer, idewwer seddaw lqaɛa, dɣa iẓra tafat. Ul-is yufeg, ɛla xaṭer yeḥseb d netta i yufan abrid, iwakken ad menɛen luḥuc nniḍen. Mi yeffeɣ, atnaya akk leḥbab-is ttrajun, ttaḍsan fell-as. Ɛni tḥesbeḍ s tiḥila-inek ad tawḍeḍ? Ɛni tifeḍ-aɣ? Ruḥ, ruḥ! Kif kif-aɣ akk. La tazmert, la tmusni, la tikli lɛali, la tiḥila i izemren ad aɣ-ssawḍen. Ibki iɛelleq iman-is deg ṭṭejra. Immut s taḍsa. Ur yi-ssutrem ara i nekk ad afeɣ abrid, lameɛna ṣebreɣ, rjiɣ arma tfukkem akk ccɣel-nwen tura. Ḥedd ur ixemmem ad yali sufella n ṣṣur. Qerreb iman-ik ay aserdun ɣer ṣṣur, eǧǧ-iyi ad aliɣ ɣer weɛrur-ik, dɣa ad ǧelbeɣ, ad t-sɛeddiɣ. Wehmen akk mi t-ẓran. Qrib, lameɛna, wah, ur yewwiḍ ara. Ah, miskin, ibda ad yeɣli ɣer deffir. Aya, ad immet. Ah, lḥemdullah. Yeɣli ɣer weɛrur n lfil, kra ur t-yuɣ. Ijɛer kan, lameɛna yemneɛ. Lameɛna ar tura, ḥedd ur yufi abrid ad yesɛeddi ayen i s-iferqen s wayen i yebɣa wul-is. La tazmert, la tmusni, la tikli lɛali, la tiḥila, la zzux, zemren ad aɣ-ssawḍen ɣer ṛṛeḥma n win i ihegga Ṛebbi fell-aɣ. Tfehmem a leḥbab, ṣṣur-nni d ssiyat-nneɣ i aɣ-iferqen nekkni d Ṛebbi. Nebɣa akk ad nekcem ɣer ṛṛeḥma-ines, lameɛna ɣas ma nesɛa tazmert neɣ tmusni, neɣ tikli lɛali, ur kfan ara ad kksen ddnub i aɣ-iferqen d Ṛebbi. Tiḥila n bunadem, mi yeḥseb izmer ad iffer lexdeɛ d lekdeb s lḥasanat. Ddnub-nni i yetbeɛ s tuffra, ula d zzux, mi yeḥseb iman-is axir lǧar-is, d ddnub zdat Ṛebbi. D Ṛebbi kan i izemren ad yuqem abrid ara aɣ-issawḍen ɣer lefṛaḥ d lbaraka yellan deg laxert. Ḥaca d Ṛebbi i izemren ad ikkes win i aɣ-iferqen nekkni yid-s. Ittwakteb deg wawal Ṛebbi, ur illi aḥeqqi ula d yiwen kan. Ur illi win ifehmen, ur illi win ittqelliben Ṛebbi. Iɛreq-asen akk ubrid, xesren akk. Ula yiwen ur ixdem lxir, ula d yiwen kan. Taɣect-nsen d aẓekka yeldin, ɣelṭen s ilsawen-nsen, ssem n tlefsiwin deg imawen-nsen, aqemmuc-nsen iččur d nnɛala d terẓeg. Iḍarren-nsen xfifit i usenɣel idammen, aqeffar d teqriḥt atni deg ubrid-nsen. Ur ssinen ara abrid n lehna, lxuf n Ṛebbi ur yelli ara zdat wallen-nsen. Ḥedd weḥd-s ur izmir ad ikcem ɣer ṛṛeḥma n Ṛebbi. Alaxaṭer ittwakteb, ur ikeččem ara maḍi ɣur-s kra n win yumsen, la win ixedmen lekraḥ d lekdeb. Ṛebbi iceggeɛ ɣer ddunit win ara yeldin tewwurt n lǧennet fell-aɣ. Win i d-innan, d nekk ay d abrid, d nekk ay d tudert. Ṛebbi inna-d, mebla asmir n yidammen ulac lɛafu. Idammen n lmal ur ṣfin ara, daymi Ṛebbi iceggeɛ mmi-s lwaḥid i d-ifkan idammen-is iṣfan, iwakken kul win yumnen yis ur ifennu ara, lameɛna ad isɛu tudert n dayem. D lɛafu n ddnub i aɣ-iferqen nekkni d Ṛebbi. A leḥbab, illa ṣṣur n ddnub i ken-iferqen kunwi d Ṛebbi-nwen? Tɛerḍem s tazmert-nwen, s leqraya, s tikli lɛali, ad tawḍem ɣer ṛṛeḥma-ines? Teqqarem, ncallah, ma yebɣa Ṛebbi. Ṛebbi yebɣa. Iǧǧa ccɣel-agi deg ufus-nwen, ihegga-yaɣ abrid. Deg ufus-nneɣ ad t-netbeɛ neɣ ad t-neǧǧ. Laxert-nneɣ ad tili deg ufus n Ṛebbi, lameɛna deg ufus-nneɣ ad neqbel abrid i ihegga Ṛebbi, abrid n leslak, Sidna Ɛisa, ifkan idammen-is iṣfan iwakken ad ikkes ṣṣur-nni n ddnub i aɣ-iḥermen seg laxert.